Assalamu alaikum. Aijja 28 tarík januwari 2025, mongolbaror hóborot ónora beggúnore estekbal gorá zar. Foila cúrut sai añára aijjar hóboror surhi ókkol. Bormar decótta 10 zonore Thailenor sorkare dóri felaiyé dé yián zana giyé. AA abar ekkán gáñthi kobza goijjé dé yiánoré zana giyé. Bormar sorkaror zulum nijjaton háiyoré Malaysiat zaiyóre UNor andare asóro loiyé dé uggúa Rohingya fua Olympia Gameor mazé oncógrohón goríbolla cesta gorédde yiánoré zana giyé. Bem Momru hóde yiánor airportore KIA ye furafuri kobza goijjé dé yiánoré zana giyé. Aikkafor mazé asé dé musolman ókkolore militeri sorkare militerit gólibálla becá-becí saf dedde yiánoré zana giyé. ICCt asé dé sorkari ukil íbaye Bormar sorkare Rohingyar ufor jenosaid goijjé dé yiánor ufor ekcen loibálla zanaiyé dé yián zana giyé. Ebar hóboror kulasa. Bormar decótta 10 zonore Thailenor duin saide lot faiyé dé yián zana giyé. E 10 zon inor mazé sát zon óilde morot fuain, tin zon óilde maiyafuain, ar dui zon Thailenor dui zon draibar sóho Thailenor elaka Cenadesa hóde yiánottún januwarir 25 tarík dóijje dé yián Bangkok Postor nius onuzayi zana giyé. Januwarir 27 tarík Mokbagi AA ye arekkán gáñthi lofélaiyé dé yián zanaiyé. AA loiyóre miliyóre Erawaddi Dhaing, Boggu Dhaing, Moggui Dhaingor elaka mazé asé dé héndilla bagi ókkol eksáte miliyóre larái gorónor karone AA ye arekkán boro ekkán gáñthi kobza goijjé dé yián riport onuzayi zana giyé. Bormar sorkaror zulum nijjaton háiyoré decóttun dáiyoré Malaysiat zaiyóre asóro loiyé dé uggúa Rohingyar fuaye lamba thaim foijjonto eksasais goríyoré, jim goríyoré, nizor gaaré bonaiyóre Mister Olympia bonibálla bóli, Olympic Gameor mazé oncógrohón goríbolla bóli din rait cesta gorédde yiánoré zanaiyé. Malaysiar Kuala Lumpur cóor Bandar Utama hóde yiánor ekkán héndilla kéladula goré dé ekkán hánar mazé fottí cesta gorí zar bóli yiánoré zanaiyé. Januwarir 27 tarík Bem Momru hóde yiánor airportore furafuri KIA bagi fatiye kobzat lofélaiyé dé yiánoré zana giyé. Aikkafor thon ar gangor elakar mazé zeçé musolman ókkol asé, inore militerit gólibálla becá-becí saf dedde yián Aikkafor bacinda ókkole hoiyé. Thiañ, soil, héndilla dhoilla bodhoilla laloc deháiyoré militeri hamot golaibálla becá-becí saf dedde yián zana giyé. Héndilla aró fara fara elaka ókkolor mazé zaiyóre maikin goríyoré, maik loiyóre elan gorí goríyoré Rohingya fuain ókkolore, Rohingya nojuwan ókkolore militerit golaibálla dawot dedde yiánoré zana giyé. Ar Aikkafor manúic ókkole becá-becí yián loi tokolifot asé bóli yián zanaiyé. Bormar sorkare Rohingya musolmanor ufor zulum nijjaton, jenosaid goijjé dé yiánolla bóli ar Rohingyare nizor decót wafes firai loizaibálla bóli Bormar sorkaror dhoóñr dhoóñr tokkat asé dé manúic ókkololla ICCr fokkóttun warrant huk goijjé dé yián ICCr sorkari daittot asé dé uggúa ukile bucbar din zanaiyé dé yián zana giyé. Aijjar hás hóbor óilde eddúr. Héndilla noiya noiya hóbor ókkol faibálla cenelore sabskraib goríbolla bekkúnore aros gorá zar. Assalamu alaikum.